Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat YouTubeku semua, gimana kabarnya? Kudoakan semua sehat selalu dan bahagia selalu ya. Ini video aku review air terjun yang ada di taman ya guys, dan taman kecil, taman di tempatnya ada yang kebun binatang kecil itu ya. Kemarin tuh banyak yang ngantri panjang banget. Tamannya di sini bagus buat liburan ya guys, tapi panas. Tempat air terjunnya ini cocok buat selfie ya, banyak turistin yang lagi selfie di sini ya guys. Pokoknya ikuti terus ya videonya, jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Sukses buat sahabat YouTubeku semua. Ini adalah air mancur buatan ya guys. Air terjun nggak kepingin pergi. Ini kan airnya dari atas terjun ke bawah. Kita lanjut ke kanan ya guys. Banyak yang ngantri yang mau lihat ke kebun binatang kecil. Itu banyak yang ngantri masuk. Ya Allah, mau masuk aja banyak.
buka tapi antrinya panjang banget. Yang antri mau masuk situ aja antrinya, Masya Allah. Mau lihat kebun binatang tapi antrinya panjang mau masuk. Ini adalah tempat taman kebun binatang. Antrinya panjang banget. Chinese Helicosaurus. Kenapa?